Mamakujuttut akitsuut pillugu suliami aningaasaqarnermut naalakkersuisup nassuerutigaa paasissutissat kukkusut tamanut saqqummiussimallugit. Pisorlu kanngunartuliornerusoq Sulisitsisut Peqatigiiffiat isumaqarpoq. Det er simpelthen en uanstændig måde at lave det. Taamatut iliortarnerit kannguttaatsuliornerupput. Inuugujoq, marsip ulluani kingullermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Aningaasarsialli isumaqatigiissutigineqarneranut tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa SIK-mi Sulisitsissullu Peqatigiiffiani GE-mi sulisartut akissarsiaat 5-6 procentit akornanni qaffanneqartussanngortut SIK-mit GE-millu isumaqatigiissutigineqaqqammerpoq. Angusarli pitsaanerusimasinnaagaluartoq sulisartut ilaat isumaqarpoq. Ulluinnarni oqimaatsunik tassa nutserinermik eqqiaanermillu suliaqarami nalunaaquttap akunneranut akissarsiani massakkut 98 kroner 65 øreusut eqqarsaatsersuutigisarpai. Suleruluttuulluni aamma amerlanerulaarsinnaanerit eqqarsaatigisarpara. Ukua qasunartuugami timimi suliagut. Suleqatigut ataavartut. Nalunaaquttallu akunneranut akissarsiani 104 koruunit missaannut qaffanneqartussanngornerat naammagisinnaanerarpaa. Tassa soorunami iluartorujussuuvoq. Malunnalaassaaq procentia soorunami malunnaataassaaq. Akissarsiat 15 procentimik qaffanneqarnissaat SIK piumasaqaatigisimagaluarpaa. Soorunami naalagaasuuguma kisima imaat, aningaasarsiat qaffaatai pingasoriaatinngortikkusukkaluarpakka. Isumaqatigiinniarnerulli inernera SIK-p siulittaasuata aamma naammagiinnartariaqarnerarpaa. Kisianni tassa isumaqatiginninniarneq taamaappoq, taavalu tassa uani isumaqatiginninniarnermi tassa taanna angusinnaasimavarput ukiuni pingasuni tulliuttuni. Suliffeqarfiit GE-mut ilaasortat tassaasut sanaartornermik suliaqartut, assartuinermik suliaqartut soorlu nutserisut, tunisassiorfinni namminersortuni sulisut, taavalu niuernermi allaffissornermilu suliaqartut isumaqatigiissummi pineqarput. Isumaqatigiissut SIK siulersuisuunerinit aamma akuerineqareerpoq. Taamaattumillu aamma siulersuisunut inassutigisimallugit isumaqatigiissut taanna akuerineqassasoq minnerunngitsumik aningaasarsiat koruunitai pisortanut angusatsinnut nallersuunneqarsinnaammata allaat ilinniarsimasut eqqarsaatigalugit koruunitai annerulaarlutik. Piujuaannarput taakku. Isumaqatigiinniarnissallu tullissaani aningaasarsiat suli annerusumik qaffanneqassasut ulluinnarni oqimaatsulerinermik inuussutissarsiuteqartup kissaataasa annersaraat. Soorunami aamma anginerusinnaagaluarporluunniit immaqa allissutaat. SIK-p Sulisitsullu GE-p isumaqatigiissutaat aqagu aprilip aallaqqaataaniit 2019-imi marsip naanissaata tungaanut atuuttussanngussaaq. Isumaginninnermut ministerimit nunarput tikeraarneqarpoq. Isumaginninnermut ministerip Karen Ellemannip nunatsinnut tikeraarnermini tupigusuutigaa Qaasuitsup Kommuniata angissusaa isorartussusaalu. Qaasuitsup Kommunia 30 sinnerlugit nunaqarfeqarpoq, arfineq-pingasunillu illoqarfeqarluni. Europamilu nunat anginerit ilaannit, tassa Frankrigimiit, anginerulluni. Taamaammat kommuni unammilligassaqaqisoq paasisinnaalluarlugu. Isumaginninnermut ministerip tikeraarnermini isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen kiisalu Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph ataatsimeeqatigivai. Taavalu qulequtaasatsinnut. Mamakujunnut, qummoortartunut sunoorsinullu akitsuutit pillugit suliassami tupaallannartumik pisoqarpoq. Kingumut atuutitsinermi pisiniarfiit aningaasanik maanna utertooruteqartussanngorput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup paasissutissat kukkusut tamanut saqqummiusimallugit nassuerutigaa. Mamakujuttut ukua oqallisigineqarput. Pingaartumillu akitsuutit kingumut atuutilersinneqartut. Akitsuutit ilaat pisiniarfiit maanna utertoorutigisussanngorpaat. Synes, det er Naatsorsuinermi kukkuneq nassuerutigalugulu iliuuseqarfigineqarmat nersualaarutissaavoq. Suliffeqarfiit minnerit akitsuutit kingumoortumik akilissanngikkaat aningaasaqarnermut naalakkersuisup sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Akileraartarnermut aqutsisoqarfimmi aamma paasitinneqarpugut pisiniarfiit mikinerit eqqugaasimanngitsut. Taamaammat aamma uani attatiinnalerparput. Tamanna ilumuunngitsoq ullumikkut nassuerutigisariaqarpaa. Akitsuutit siorna novembarip 23-ani akuersissutigineqarput. Pisiniarfiilli akitsuutit aggustip 20-aniit atuutilersumik akilertussanngorlugit. Det er simpelthen en uanstændig måde at lave den her slags ting på. Taamatut iliortarnerit kannguttaatsuliornerupput. Pingaartumik kingumoortumik atuutilersitsineq ilungersunartumik kukkunerusoq Sulisitsisuniit isumaqarput. Man kommer jo ud på et meget uheldigt spor, når man laver den her slags ting. Taamatut iliornerit ajortumik maligassiuinerupput. Qinikkat tatigisinnaanngikkutsigit aningaasaleerusunnerit annikillissapput. Ikinnerusumik aningaasat angaanissaannut nalorninartoqarpat aningaasaleerusunnavianngillat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen ualigaa aallakaatitsivitsinnut pulaartigaarput. Siullermillu apeqqutigalugu sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumut eqqunngitsumik paasissutissiisimanera qanoq paasisariaqarnersoq akivorlu. Tassa ajoraluartumik akileraartarnermut aqutsisoqarfiup nalunaarfigivaatigut qanoq ittunik inissisimasoqarnera uani. Systemit marluk atorneqartarput, atorneqartarsimapput taanna nalugatsigu, uanga nalugakku, akileraartarnermut tunngasut taakku nusunnissaannut. Tassa imaappa naalakkersuisutut ilisimasatit killeqarlutik taamatut saqqummiutit, niuertarfiit mikinerit uani eqqorneqassanngitsut. Taanna ilisimannginnatsigu, ukua ajoqutarisimavakka kisitsisaatigineqartut aammalu aqutsisoqarfimma ataani tunniunneqartut uannut. Ajoraluartumillu eqqortuusimanngillat, taama tamanna akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq uanninngaanniit taamani paasissutissiissallunga inuiaqatitsinnut aammalu naalakkersuisut taakku kisitsisit ajoqutaralugit aalajangiisimagatta. Kisianni uani kukkuluttorneq allaffissornikuuvoq ajoraluartumik, kisianni uanga akisussaaffik tigummivara naalakkersuisutut. Kisianni massakkut misissoqqissaarneqarpoq qanoq isilluni taamannak kukkuluttorneq pisinnaanersoq aammalu qanoq siunissami kukkuluttorneq taamaattoq peqqinnginnissaa qanoq ittut pinaveersaartissinnaanersoq. Tassami soormi qangalili soorlu aalajangiussimasoqarsimannginnerpami taava akitsuusiinermi tassa tamarmik eqqorneqassapput, soorlu illit sapaatip akunnera siuliani oqaatiginngisat ilaannai eqqorneqassasut. Tamarmik eqqorneqartussatut soormi taava qangalili nalunaaruteqartoqanngila. Tassa kingullermik aamma oqaatigivara una suliaq tukattorujussuaq aamma kusanaattorujussuarmik suliaavoq ajoraluartumik. Siunissami taakku pinaveersaartinnissaat uanga isumagiumaarpara. Oqaatigisinnaanngilara massakkut misissuineq ingerlatillugu qanoq ittut iluarsiivigineqarsinnaanersoq, kisianni neriorsorsinnaavassi uanga naalakkersuisoqarfiga taamannak naalakkersuisullu uagut isumannaarumaarparput siunissami imaattut suliat peqqinnginnissaat. Sulisitsisut peqatigiiffianninngaanniit erseqqilluinnartumik oqaatigineqarpoq naalakkersuisutut tatiginassuseq uani innarlerneqartoq, tassa eqqunngitsumik sapaatip akunnerani siuliani paasissutisseriarluni, sapaatip akunnera tulliani illuitungerluinnaat paasissutissilluni. Tamanna qanoq ilillugu naalakkersuisutut aaqqeriarniassaviuk? Tassa uanga tatiginassuseq. Paasinnaavara taamannak oqartoqartoq. Kisianni taama tatiginassusertaa uaniippoq, toqqaannaq una paasigakku saqqummiuppara. Toqqorniarsarineqanngilaq naalakkersuisuninngaanniit, pingaartilluinnarparput inuiaqatitta paasissutissat eqqortut pigissagaat. Uppakaatitsiniartoqanngilaq imaluunniit salloqittaaniartoqanngilaq. Kisianni ukua paasissutissat pigisagut aammalu tigummiagut eqqortuusorisimavagut, kisianni uani paasineqarpoq, paasivarput qujanartumik eqqortuusimanngitsut. Aammalu taamaammat massakkut aaqqikkusullugit ingerlaannaq iliuuseqarpugut ullaarlu naalakkersuisunut ataatsimiikkatta oqaluuserisasitut immikkut ittumik saqqummiussillunga sukkanerpaamik uku qaqikkusullugit. Nalunaarutissinni uani ajuusaartoqarneranilluunniit utoqqatsertoqarneranilluunniit nalunaartoqanngilaq. Qanoq ilillutit taava niuertarfiit eqqorneqartussat mikinerit sapaatip akunnerani siuliani eqqorneqanngitsussatut nalunaarfigeriarlutigit maannakkut eqqorneqartut. Qanoq ilillutit taava ajuusaarfigissavisi imaluunniit utoqqatserfigineqassappat? Ajuusaarnarluinnaqqissaarpoq uani pisoq. Akuerineqarsinnaanngilaq aamma uani akisussaasutut akuerisinnaanngilara. Kisianni uani iliuusissaq unaalerpoq, akitsuutinik tunngasut 20. aggustiminngaanniit 23. novembarip tungaanut akiliisimasut aningaasat soorunalimi tigoqqissavaat suliffeqarfik suugaluarpalluunniit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Taavalu pisimasumut allamut alianarluinnartumut. Poorskip ullaavani Narsami iliveqarfik ilaatigut imatut isikkoqarpoq. Saningasut uppikaatinneqarsimapput. Ujaraattallu ilaat uppikaatinneqarsimallutik. Takunniittut ilaata takusani quarsaarutigalugulu tujormissutigeqaa. Narsarmiut ilaata poorskip ullaavani takusani quarsaarutigai. Paasiminaatsorujussuuvoq tujormiimmernartukuluulluni takillugu qanoq pisoqarsimanersoq. Narsami ilagiit sinniisui aamma tujormipput. Tujorminaqaaq, pingaartumik iliviuteqarluni tappavani ilaa. Aamma anaanama ilivia aamma sanningasiat tukarlugu napisimavoq. Aataalli Narsap iliveqarfia serlersaarfigineqanngilaq, siorna aamma taamak pisoqarsimavoq. Illerfissarsineq ikiortoralugit sanningasut taarsersornikuuaat. Aningaasat taamanikkut illerfissarsineq ikiortaanngortuliullugit katersinikuuarput iluatsillugulu. Poorskip ullaasaani pisup nalaani meeqqat inuusuttuaqqallu iliveqarfimmiittut takuneqarsimammata taakkua taamaaliorsimasinnaanerat ilimagineqarmat angajoqqaat kaammattorneqarput. Iliveqarfittunnut innimiginninneq annertoorujussuuvoq, aamma inuiaqatigiit uagut innimigisarivarput. Taamaakkami sakkortunerusumik iliuuseqartoqartariaqarpoq, tassa ima paasillugu angajoqqaat piumaffigineqartariaqaleqqapput maannakkut meeqqaminik oqaloqatiginnissasut. Kikkut iliveqarfimmi aserorterisimanersut politiinit massakkut misissuiffigineqarmat paasisaqartoqassasoq neriuutigineqarpoq. Neriuusugut massakkut tassa politiit akiliissimappata. Taava paasissagaluarpaa. Tujorminartorujussuuvoq annertumilu pinngitsoornani ilaqutaasunut qanigisaasunullu sunniuteqassalluni. Innimiginninneq utertittariaqarparput aammalu ataqeqatigiinneq pissappat akisussaaffimmik tigusisaqartariaqarluni. Narsap iliveqarfiani aserorterisimasut suli kinaassusersineqarsimanngimmata ilisimannittut Narsap politeeqarfianut saaffiginneqquneqarput. Narsami politiit oqarasuaataat 70 22 24-mik, tassa 70 22 24-mik normoqarpoq. Indiami illoqarfiit annersaanni Kolkatami ikaartarfissuaq sanallugu suli naammasseqqajanngitsoq nakkaaterujussuarmat illoqarfiup qeqqani paatsiveerunnersuaqalerpoq. Assilisani takuneqarsinnaavoq biilinit inunnillu angallaffiunerpaasumi ikaartarfik nakkaateriasaartoq. Inuttaasorpassuit tupatsitaarujussuarput oqartussallu nalunaarutigaat inuit ikilineqarsimasut toqutaasimasullu amerliartuinnartut. Inuppassuimmi 150-init ikinnerunngitsut qammakkani mattussaaqanissaat ilimagineqarpoq. Bara Bazarimi uernersuaqarpoq. Politiit, ambulancit inuppassuillu mattussaaqasunik ujaasillutik siuminikunik betonginillu piiaarniarsaripput. Ikaartarfissuup nakkaateriasaarnera sumik peqquteqarnersoq naluara. Ikaartarfilli sanaartorneqalermat tuaviussarujussuarmik sanaartortoqarsimavoq. Sverigemi nunap iluani timmisartuussisarfimmi kufferti qaartartoqarsinnaasumik isikkulimmik nassaartoqareersorlu matuneqarallartoq Sverigemi politiit ilisimatitsipput. Inuillu piaartumik qimagussorneqarlutik timmisartoqarfissuarmi sulisut nalunaaqutaq marluk qeqqanngitsiartoq politiinut nalunaaruteqareersullu politiit timmisartoqarfissuarmut apuupput. Göteborgimi ullumi qaartartumik inissiisoqarsimaneranik sioorasaarissumik tiguseqarsimapput. Timmisartoqarfissuarmut avataaneersumit sioorasaarisoqarsimasoq mittarfimmiit oqaaseqartartoq oqarpoq. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit qimussernerup silarsuaanut saassaagut. Ullussaq qaagaluttualeqaaq, Uummannami Avannaata Qimussersuaqarnissaanut peqataasussallu pissangaratilereerput. Taakkunanittaaq ilaavoq qimussersuaqarnissaani arnartatuaasussaq Rita inuusuttoq. Vilia, Avannaata Qimussersuarni. Tassa qilanaartorujunga. Tassa ulloq nallersiorujussuara arfininngornerup tungaanut eqqissisimanniarsarissagunga. Rita inuusuttup Uummannami unamminissamut Ikerasaarsunniit qimmit 13-it nassarpai. 2013-imi Avannaata Qimussersuani unammeqataaqqaarpoq. Taamanilu Rita inuusuttoq normu 10-nngorpoq. Peqataasarninilu Ritap nuannarisaqaa. Inuit ilassiortut nalugaluakkat putaartuisut assileqatigiumalaarlakkit taamatuusassuaq soorlu. Nussinartaqaat nuannertaqaat aamma. Aamma taakku nuannaartupilussuusut takusinnaavoq. Naggataarallarporli. 2014-imi qimusserlunga singerniarnikuugama taava ukiakkut immaqa nillerteqqaartaleraanga tummerpiarsinnaaginnaavisallunga qimussimut ajoqusilertarama. Niaqornaarsunnili anguniunnermi qimussini arfineq-marluusuni siulliulluni apuuppoq. Arfininngorpallu ullup qeqqanut unammersuartoqalerpat unammisassani sukkassaqisut naatsorsuutigaa. Usuku tassa apuukkuma naammagiinnartariaqarallassuara aasiit. Ajutoornanga apuukkuma. Soorunami sukataaraluassuunga. Avannaata Qimussersuaqartoqarnissaanut qimussit 33 unammeqataasussat Uummannamut apuuttareersimapput. Piareersaatit inersimasut qimussersuarnissaanut aprilip aappaani aqaguagu arfininngornermi ingerlanneqartussamut naammassisutut oqaatigisariaqarput, tassa qimusseriat ullorpaalussuit matuma siornali taama qimussit 33 maani katersuupput. Taamaalillutik tassa pilersaarutit piareertutut oqaatigisariaqarput. Rita inuusuttoq arnani siullerpaalluni 2013-imi Avannaata Qimussersuani peqataavoq. Ukioq mannalu arnartatuaaqqissaaq. Arnartatuassuunga inersimasuni. Meeqqani immaqa taartissakka niviaaluppalaarujuit takuakka Avannaata Qimussersuaq. Pilluaqquagut normoqarluta taamatut tikinnerat. Meeqqat Uummannami ullumi Avannaata Qimussersuaqarnerani sukkanniupput. Sukkanniunnermi ingerlaffissaq 5 kilometerit missaannik naalineqarpoq. Tamanna pissuteqarpoq Uummannami sila ersernerlullunilu nittaammat. Peqataasut katillugit 19-iuppunngooq. Uummannap imaluunniit imaassaaq sapaatip akunnerata naanerani nunatsinni pisussat annertuut marluk silap naalagaaffigiingaatsiartussaavai. Tassa uani takoreekkatsitut Uummannami Avannaata Qimussersuaqarnissaa arfininngorpat pisussaq kiisalu Sisimiuni Arctic Circle Race-eqarnissaa. Silassamilu ilimasaarut Rivieraani DM-imeersoq maannakkut illoqarfinni taakkunani taagukkatsinni silagissiortoqarnialernnguatsiaqaaq Uummannami arfininngorpat allaaqqilluni anooqarpiarani qulillu sinilaaginnarlugit ississangatinneqarpoq. Sisimiuni Arctic Circle Race-eqartoqarnissaani aqagu aallartittussami sila aamma ernumanarpasinngilaq. Aqaguagulu qulit 15-illu akornanni ississangatinneqarpoq. Sapaatiuppat mannguummaarnerussalluni. Silassamillu ilimasaarut aqagumoortoq sukumiinerusoq tassuugu saqqummiunneqareerpat nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit qulaarpaa aallakaatinneqalerpat praktikkerfissaaruttarneq sammineqassaaq. Isiginnaarluassamaarniarisi, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniarisi soorlu.